Ki te rohe o Rangitāne iaianei i tū tā rātou whakataetae kapa haka ā-rohe i Te Papaioea i ngā rangi whakatā nei. E rua noiho ngā kapa i pakanga mō te taumata papatū, kia mātakitaki ake tātou. I tīmata mai ai tō mātou nei rōpū i te tau 2007, ā, koinei tā mātou nei tū tuatoru ki roto i ēnei ngā tauwhāinga ā-rohe ki Rangitāne nei. Mō tā mātou nei tū i te rangi nei, āe, i whakaawetia nuitia mātou e te ahurea o Hawaii, ngā Kanaka Māori, ā, nō reira, ā, wētahi o ngā rangi nō Hawaii, wētahi o ngā mahi ā-ringa nō Hawaii. He mauri tipu Ā, me te akiaki anō i ngā kapa haka katoa o tēnei whaitua, ā, ā, kia whai i tēnei āhuatanga, ngā mahi a Rēhia, ngā mahi a Tāne Rore, ā, kia kurupākara ai ngā, ngā mahi nei i roto i tēnei rohe, ā, te haka me te waiata, ērā āhuatanga kia hāpaitia ake ēnei taonga o ō tātou nei mātua tūpuna.